Taimei dui. Match hei how gay si bam e. Tau tau hei GYA na strike sw ran si bam e. Attempt sw ran si bam e GYA rui na. GYA hei white jersey piu bammei the. Yellow luna Kekrubila KVYC. Tau hei 0-0 bam e. 0-0. Ha. Pado! GYA na tau corner kam da na bam the. KVYC le GYA kanei hei attack ran khiam bam e. GYA rui khat chalou ka the. Kau tho. GYA khat chalou ka the. Outside kara the. Iya, tabui lung gut cho. Tabui lung gut cho. GYA rui corner kap dat the. JYA 2, KBYC 0. Oi! Hey, hey, hey. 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 Ta video na mang ho. JYA rui kanei chalou the KBYC khou. Opo video nam na.